tega nian Da Pancik mangkhianati cinta den. Cinta den tulus dan suci untuak Da Pancik. Sakik, sonang, susah, payah. Ndak ado sonang lo payah salamo iduik jo inyo. Den lalui yo, dibao lo gunuang ulang-ulang. Maniko den lah. CPT ubak gunuang lah. Aneh di. Alah. Niatlah kau tu. Niatlah kau tu. Duduak, duduak ni. Duduak. Ha. Nyo model iko carito dek lah. Tu sadang aia wah. Tasangkuik salai Gunuang Godang. Tangkok baikan. Kiro ndak ikan dek. Urang cacampak ni saruk kiro dek nama. Tu beko banjir nama tu manyalah-nyalah salai. Malahan kesalahan urang masing-masing. Ntah iyo, ntah indak. Da kan jadi buruak. Tu. Pandai Da selingkuh dulu den dulu. Jo sa den ka selingkuh sagalo wek baruah. Jo bagai u. Ba urang ndak baruah lo. Ndak picayo diak lo ni. Tantu pulo. Ntah indak sa Da pai baruah, sampai ka ma Da. Kena Da khianati cinta den. Kena Da khianati cinta den. Kena Da khianati cinta den. Kok nak ka baruah ka ma lah dapek ikan diak. Tantu pulo. Poi Da ka, Da ka baruah, tu Da boli ikan kek pajak. Da poi mamain badusi. Piti dari ma dek den? Mak abeh den. Aja yo lu baleh. Tu dah. Salah pancik tu dah. Lai badusi mah. Ah, bisa ndak tolong. Eh, ang ja. Alah. Ah, adiak. Kau pai nak dia ka friend den ko. Alah, mangkok, eh, leh. Fuck you! Eh, duduak, duduak, Jal. Duduak lu. Matian tu, oh, tu, tu, matian. Duduak lu. Ah, duduak lu, Jal. Ah, jarang ko. Ado bisnis tu, ah. Bisnis. Bisnis kan rancak-rancak. Baa dek gugok-gugok aman lo baduo ko. Cakak lo ati den deh. Biaso. Salah tagetek di bodang yo. Ah, salasai lah dulu. Ah, baru undiang-undiang bisnis. Balah, tengoknyo tak moh lo balah. Adih. Aduh. Adih ya. Nah. Mano aia ko, Buin, tu? Kan tumpak lah den abuih aia dulu, ah. Tu ko, ngaro. Malap galeh daun. Kan itu nan pamarintah. Lap daun. Nan pamarintah. Ni untuak mahilangan virus corona ko. Tu den lap galeh ko daun. Pandai piak. Lockdown keceknyo diak. Ndak lap daun no. Jadi, anu dah ko? Lockdown. Lockdown. Tu ndak lap daun no. Ah, lap daun cek perintah deh. Oh, deh. Ndak. Tu sado lah daun kau lap ko. Yo, daun sayo. Ndak kanai virus corona. Oh, ndak. Oh, ndak. Lah, udah undang datang lah. Ndak lah. Tapi kalau soal nan mangodang ndak mau dah, Riak, eh? Ndak. Ndak mau dah? Indak. Payah anjing kan. Ambiak amak ko. Ambiak surek tanah awak gadai ni ndak? Nah, ulang dah lu. Ambiak surek tanah amak. Tu? Amak banyak duit. Tu? Gadai. Jadi. Bagus. Yo, nah lah. Lah, lah, lah. Sayang den udah. Ni salah lah, nak ambiak gunang gadang ni. Nyanyi. Ndak, ndak, ndak buek-buek laku tu dah, deh. Salah udah. Ndak mari tu dah, deh. Kayo den jadi. Kuali tuke, kompor tuke. Lamo nanti, Jal? Dah lah, rokok lah salasai. Oh, dah, dah. Panih ko ah. Nyak, nyak, dua. Agak lamo, Pak. Oh. Lah, lah sudah? Lah. Aman? Aman. Ko, soal bisnis nang ko, ah, Jal. Bisnis, eh? Ekok lah, kok. Ekok eh, lu. Cuma ngana sasak-sasak. Yo tu penasaran lah tu. Boleh masian iko eh. Senang hati ni. Piti masuak re. Soal ndak banyak re. Kau ya, banyak, banyak. Aia banyak. Ada. Kawan udah. Letak bawah tu. Di bawah, udah, udah. Ah, nyata, nyata. Nih. Di ateh tu. Ah, ko, Pur. Ah, kenalan je lu. Ko kawan lamo dah tu. Ko? Yo. Eh, jangan lamo. Alah, deh. Sabut namo. Zulhijjah. Ah, tu namo ini, Den. Panggilan Izul. Izul. Ijah ko. Wow. Ijah. Izul. Alah, alah, alah. Oh, kacang. Duduk, duduk, duduk. Alah, apa kau ni? Iko bisnis Ancik ah. Ha. Den ado acara. Ha. Jo kawan-kawan den. Mambawa pasangan. Ha. Eh, tu den jadi pasangan ang? Indak lah. Oh, iyo, ulun den. Tu? Bini Ancik lah bisa. Ndak paham ni tu. Ang kecek hari ni den. Ha? Murah samo bini den. Ah, jadi dia dah bagi. Wow. Bilo kau? Di mana kau? Bilo? Ah, pagi lah banyak dari kau liak. Pagi. Sejopik je lah. Ha? Pagi eh. Iyo, eh. Adi, adi, aman, aman. Lah. Yo, nah, Bang. Ah, aman, bisa, bisa diatur tu. Yo, nah. Yo, nah. Ah, baiklah, dia dulu, dulu. Ah, dulu, Bang. Deal, aman. Baik kan rumah ni, Cik, tu. Soal itu aman, ang. Nyo patuah tu. Ah, iyo, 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 iyo. Jam berapa? Eh, oh, 5 menit. Eh, kau lah deal, Bang. Oh, lah. Lah, nyampu lagi dah. Adih, den, pailah tengok tu, Dih. Ah, pai ma? Ah, nyak je masuak. Oh, ande. Tujuan dah bisnis yang jalan. Alah, alah, alah. Sip. Lah, aman. Bisnis masker tangan aman kan? Ah, aman. Nah. Minum lagi ya, saya tadi. Ah, minum, minum dulu. Minum, minum. Makan dulu. Minum dulu. Pancit. Air putih ambil setengah jam, nyambuik malang. Tu sanduk dah bini kan. Ha. Ha. Lah, raso dek mamak minum. Ah, elok, Jal. Onde, onde. Wih, hari ni kolu. Saya tahu lah ini. Ande lah kayak gini. Pagi tu ada kolera.